how come angazazi xa izobeleka cause ebengumuntu ebesenza nursing uyayibo ake umuntu okudala bebelekisa emva kwecango so bambelekise lapho. After that no oleda phelwe ngamandla man yabo and ngendlela ophangayo like yabo uronda mkhulu igazi elisize eziko so bamthathe bamfaka emotweni ngibona icima izibani imoto man nasiphinda icima izibani cause ndijongile ngwenyuka le icima izibani dinyanase ibethi U10 le moto yajika. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube Zabanya Bandu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Usakala nganeno angabafuna ukuphoswa ilento usikuphathelo kuhle kodwa ngena. Okay bafowethu molweni masiphinde sibulise ke bafowethu again kwi new episode apha kwi New Wave podcast khumbule kuthiwa inspirational educational conversational mshana kumande ke apha endlini bafowethu khumbule hleno la izokangana umqathu ungcweni ujolo umphangoma kulamhlaba seleti frame mshana bandithi niyeke loyi. Okay mocha ndiyami ndedwa ke namhlanje bafowethu nihamba ninja yami uzingisa uGrand Brown Shap kanjani Hotman? Kuseke mocha bhuti man inja yami khandithathe man wena my brother uba uzingisa ngubani mfethu ekhulelaphi wahamba njani elifeini ukuzothi ga ngoku nja yami. Sure but sure my brother. Okay uzingisa lo okay ndingizingisa mina ifani ndingudish kuyidolophu yaseXhorha kulali yaseKhasa. Sure ya ndingumkadi isiduko ningingcino uJola okwesiduko ndikhuleleke pha ezilalini ke mina ke yawo ngokhula kwami ke bendikhula ndinabazali ndikhula nabazali bami ngikhula phambi kwabazali bami ngatsho ndithi benisi spoiled brat somehow but not kakhulu yayibo so intenzekayo wena bhuti man okay kwala ngo 2014 ke 13 ka September ne istart isalendo yami intenzekayo nge-13 ka September kulapho kusweleka khona mama wami onzalayo yawo so oledi wami uswele kanjani wena bhuti silapha endlini siba yi3 apha endlini ndim kumakhulu wami ilight yasendlini ezemva kwami yabo so utime usegoli nebrothers zami segoli ziyafunda ezinye yaphangela yabe ekhaya siba yi6 singama hotman siba yi5 ibe intombazane yi1 yabo so intenzekayo apha bhuti oledi uzolunywa pha ngaba 12 ebusuku yabo so nje melunywa oledi like how come angazazi xa izobeleka cause ebengumuntu ebesenza nursing uyayibo so silapha endlini ke ngosibathatha umakhulu umuntu omdala akazi uthini yabo so kunyanzeleke kuba no mandivuke ndimokhoyo I think ngibena 14 years 13 years I'm not sure ndivuke ndobiza abantu yabo hayi baleke nyani bizo makhulu abakhoya apha ekuhlaleni yabo ake umuntu okudala bebelekisa emva kwecango so bambelekise ke lapho yabo ndikhona apha endlini yabo nentwana sekhaya ikhona apha endlini no ndigquma usmall ngengubo ndimgqume ngengubo no mana ngaboni le nto yenzekayo because ngoku like sekugcwele igazi kuyilondo nje apha endlini yabo so abeleke ke nyani oledi mama nganami ndingakubethe emlonyeni ulethu wakubelekiswa ngubani? Ubelekiswa ngaba makhulu kalo kumakhulu wami in fact nomakhulu wase next door. Babizwe unomakhulu wase next door ubizwe nguwe? Ndiye ndaphuma ndabaleka ndababiza. Okay. Yabo. So bambelekise nyani luckily aphuma umntana oyikweko. Yabo. Lo zoba ngwe6 ngophe ekhaya. So after that no oleda phelwe ngamandla man yabo and ngendlela ophangayo like yabo uronda mkhulu igazi elisize eziko ngoku nisendibona nami ndiyaqala ngokuba hayibo igazi elingako oledi and ke oledi man akaseyanga senzo yenzeka lento ukhona lapha uyabona ngexesha umama wakho abelekayo ulapha khona ungayiboni? Ndikhona but akho nto ngayiboni even nambe nombamba somehow cause uyalandika yabo uyazidluthuluza yabo
and ke ngokuba xa becho yabo makhulu khona izinto ezingaphumanga umuntu xa ibeleka uyabo like ngizokwenza umzekelo ngenkomo yabo there's like lanto kuthiwa ngumgcansi xa iphuca igqibozala inkomo so kuphumela lanto kuthiwa ngumgcansi yityo ezinje so kuye andizazi ke izinyama bayazibiza kodwa bamama yabo afterbirth kabla yeah kodwa there was inyama emhlophe pha nayibona ngathi libisi man eligalelwe endweni like yabo eligalelwe kwi-condom kanje into engathi ikhwebisa pha phakathi yabo but ibuqina so inoba kuthiwa yi-placenta yeah so sinyama ezinjalo na but ke kwakho ke engaphumanga uyayibo so fumanise uboledi xa nibuza mama habe right mama athi mntanami athi kumakhulu nongejile ngicela uzingcinela abantwana bami noba kuyintoni ngicela abantwana bami ngiqale oledi nami ndiyambamba ngoba mama like akasengirayithanga athi no unesiyezi man uzingathi umuntu onesiyezi kasakalale kancane yabo hayi sihlala phendlini sihlale no man oledi akayeki ukopha Brian ke uya yabo hayi ifonele ankile la kwenye ilali yawufone pha ba elinemoto yabo bakhaleze lifika balimleqe sesibhedlela yabo hayi nyane angile lifike ngoko nangoko bese mthatha ke nyane cause itrasi le double bed iseyimanzi ligazi yabo iseyimanzi and aphendlini kuyenye into nje yabo so bamthathe bamfaka emotweni bahambe naye there's indawo ekuthiwa kusenkalweni ke enyuka kuyimoto ba iphanga phesheya elalini binyuka pha uyayibona ebusuku ilayitile pha ima ke njengoba ehamba uphi umntana luphi usana kaloku likuye yabo le uhamba nalo yabo uhamba nalo ayinyuka pha enkalweni imoto bona icime izibani imoto man nasiphinda icime izibani because ngijongile ngoyinyuka le icime izibani dinyanase ibethi U10 le moto iyajika man yajika njani ijika mama nje yabo yenza uphume yadini kwenzekani yabo xa befika abantu no sebefika khona into basifihlelana basa ansaboniswa into because yonke into ndiyibonile mos but ngoku andisendiyabhekeliswa yabo and ke ndimo seyibhadlile into nasendlini like into ndahlala endlini bra uthi kanene ubuna 14 years ngoku yeah like ungaqikelela man Godman because mina ngo 23 yabo so bengo 2014 elaxesha yabo so I'm not sure benangaphi iminyaka yabo so into eyenzekayo andifuna ukwazi bakwenzeka ntoni ngomama hayi basifihlele ke nyana silale yabo but mina yami ingqondo yave yatsho the moment ijika la moto phaba oledi swelekile yabo because ikhwela gama lihleli yapha engqondweni ba umakhulu amakuthiwa nongejile uzongcinela abantwana bami yabo okay kukhwela gama pho no mama uswelekile man noba basifihlele ekseni okay bazosixele basibizele endlini babezosixelela yabo and vendiyazi enfuthi zange nilile nolile yabo ngithuthuzela intwana sendlini bayi sekunjalo brandazi nami isibinde ndasithatha apha isibinde singaka yabo okay ke nyani qhubeke okay kulungiselelwe umncwabo ke kulungiselelwe umncwabo and then ke ngoku uyaqaphela yonke lanto ibiyenzeke ndikhona yabo so kutheka kulungiselela umncwabo ngalamini esifihlo yena ndafikela umnye umoya bra zanikwazi attend isifihlo sika oledi yabo zanikwazi bra ngicela even ibrothers amaniqone lonto lezi yayazi azibona iqaphele because kwakugcwele kakhulu yabo because bengumuntu we Department of Health yabo begcwele abantu yabo so azaba iqaphele lonto le so kutheke lamini wenza kanjani waduka ngexesha apha emncwabeni wavele waduka no kuthe ekseni akafika ibantu ne kafika ibantu baninzi sengabantu befamily nabantu balapha elalini yawo ndathini mina sasingamajida siye siyodlala show etown kuyodlala idisc yabo benseyilight mina siyobukela i-teams yabo i-team amaGodman amadala adlala pha yabo so ithini yawo lento fries time no kanizama ba 20 rand man yabo ndifuna uthini so time kulanto bekubusy most time hayi yina kwedini man yabo andisuse nje phambi kaningi le 20 rand yabo thatha le 20 rand mina ndithini ndihamba namajidite masingene etown siyobekele ne show man yabo sihambeni nayo imali 20 rand apha sibethe imali esidibanisi asichunge nyawo kuyo nyawo ke down siye down xa sifike down no man anikho grand bra yabo ndizama usuku salanto man even nelanto kuthatha isinghala yabo zama ususa lana no man xa siphume eshowini ke ndibukela ibhola kwamnandi nalibala yabo
yamkomnandi sekulate ke ngoku kwaqatha no man awu ledu wakho ebhero ledu wakho ba awukho and then yabuya yonke la imagination lathi ke no bafethu man okay there's amajida echaya len iglu ne yeah no bafethu nansi 20 rand man asithengeni la weyeni baqabatha uthenga baqabatha chaya ngembumbusi yeah wasithengeni la wey ake nyansi ithengile wey yawa sithenga hanchaya chaya 10 rand things zibe 2 chaya banchaya yeli uyasihlekisa kumnandi yabo yasuka engqondweni yonke la way yabo ndiyofika ekhaya noba ndiyofika ngabo 10 ebusuku yabo ndiyofika ngabo 10 ebusuku ekhaya yabo andifike ekhayeni okay sekuthe cwaka intoni iza amajidam slamile isikhothile yalo la way yabo ndaqala imbiza pha leftovers nabeka up satya nabafili saphinda sahamba sawuchaya yabo atakwazi balapha endlini ngase ngingabidibana into enekhaya ngoku make ngokupha kuwe zange baqaphele noqaphela uba like khange ube khona emabini kamamakho the whole day abantu abayiqaphelayo no ngomakazi abayeze like ikuthiwa abantwana bafuna ubona abantwana bakhe bayiqaphela nto omakazi bano akekho zingisa apha yabo and then ke ngobona sebehamile ke usesebusuku yabo okay ibrothers zam like zange zibe into eziqaphelayo le yeah but zaba ihoye phofu lonto leza ayithathe ke serious man lanto leya yawo so wena bhuti beniyiphikanela khona man okay so esibake ngokwena out yam ubuyile wazi edladleni ekulate naphinda namajida nahamba nochaya vivi late sama zochaya futhi yabo mnandi apha enjoy so ke ngoku bandiyenza lento lena yabo bandiyenza chaya sithini so yasuka engqondweni landele ibuyele ke ngokwendlini iphinde kube sesimeni bamka abantu besezifihlweni brothers phela sebuyele esimeni yabo okay and then ke ukusana phendlini ngoku yayibo and ikusheke time ngoku time yethu umakhulu bra kanokwazi ukukhulisa umntana yabo umdala umakhulu umdala yabo okay dala kakhulu so ndim isister yami ke sayikhona isister yami lendizemva kwaye ye 96 ya 96 yawo isister yami belentwana zizemva kwami zoyithuma okay yo sister amazama uncedisa pha napha unantsika umntana but uyafunda yabo uyafunda so time azobiza meeting no man ngidinga uthatha umfazi yabo I don't think sekudlule ne6 months esoyekile waleti yabo seyifuna umfazi omchallenge and umzi wakuthi ke ngumzi omkhulu yabo ngisebenza eGauteng time elaxesha yawo kwinto ze military yabo so semepha eGauteng ya akanaxesha elininzi lobuya uyayibo nganaxesha elininzi uba ngicela uthanda umfazi lo mzi lona ngumzi omkhulu lona yabazi kabantu abakholelwayo bafuneka ukuvalwe apha and umama afana bahoyo uyayibo which is umakhulu okay no bavume ke o time abakhoyo ngathatha fundini okay no ke ngoku umntana okay before umntana ahamba ethini ingene social work into yakhe yabo banolo umntana lona nekakhule kahle yabo there's ke ngoku umama kwapha ekhlaleni umama imaqala before siye phambili kanibonisa apha kulomntana ngexesha usandosole kule dako namncwabo uhlala nabani elisana andilincinci mos kakhulu elisana lihlala nabani elisana kubani uhlala nelisana likhuliswa ngubani before le 6 months abe utata kufuna omnye nkosikazi no kuthe kwezitsuku asandoseleka there's omakazi wonke umuntu apha nesister lam nabazala so bazo yabo bayancedisa apha napha yabo bancedisa isister lam so kuzovela ke into ye-social work because i-social work azakhale zangenelela yawo ya zizovela i-social work bano lo mntana lona fanele bafunele indawo right at least akwazi ba asuke kulenda akhule nyana azokwazi ke ngokubuyela ekhaya yabo okay ayonqaki le there's umama ke pha ekhlaleni like osebenzisa ne-social worker ne-social work okhulisa abantwana nje yabo no vumale kufanele kuba no intwana sendlini iyokhulela pha yabo hayi nathi sivume ngokwe-situation bano hayi makayi akhulele pha at least mhlawumbe xa sesi 2 years 3 years siyamthatha yayibo buye lapha ke which is azokwazi ukuhlala ne-stepmother is so azeke ke ngo time now I think uzeke 2015 man time yawo siqaleni kodwa athatha umfazi yawo so ayithatha umfazi ke on high school abese junior yawo athatha umfazi time okay ngabe yonxaki siphile nalo mama and ke siphila sibangabe sibayi 2
nginalento azemva kwami le ayikho lencinci yabo ayikho yona and then ibrothers azikho ziyaphangela so siphile ke lapha then ke ngoku ndiyachaya yabo seninyukele ke ngosenchaya izoli yabo iganja sendiyekile iglu ngokuba hayi ingulwatha ingaphansi ngokuba na ama ndifuna into emongo kezo yabo because iglu yahlekisa after that 15 minutes iphelile lo wave nekuphinde ubaqaza ushaye yabo so chai ganja ke ngoku strong ke ngoku se junior I think ndenza bo ma grade 8 yawo chai ganja apha so kukhumjida wami kadadeba wami ofunda high school yabo kuzofika ke ngoku omnye umjida andazi nje yami neyibize ngegama kodwa izangixolela anembizi kuzofika lo mjida kuthiwa ngoReason yabo Reason wapha ekudlaleni ne xa ifika afike sida amajida mana ngathi online apha elalini yabo ufika yena usuke Jozi kodwa usuka kwezindawo yabo ya xa ufika sithi amajida line asechaya izoli yabo anobabusosinyana yabo ya babutsotsi baselalini ya afika uMarizi athini askime thina ne and then ke bafunde town nalingachuza badibene pha leka Dabs and yeka Dabs singo achoose yabo ya badibene pha lezo introducer ku Marizi man bendihle noMarizi pha ubuya ntontoni ufunda pha isigela ubuyile le ndaba ikuyo yawo and ndibonise enye way fethu enye way etsalwa inswembe etsalwa ngeglass ntoni ganja ngilwathi ganja ndibonisa le etsalwa ngento ngathi iglobe man yawo nenqanqa weglobe yawo be excited funa ubona le way kuyenza kakhulu yabo afika uMarizi Friday lo mina ezakhombola xa ifika ufika ke ngoku fika fana basiyothenga le way ngoku and imali ke benibanayo yabo imali benibanayo pha uthatha bona imali ekhayeni benibhekelwa kakhulu yabo engekahambi olede beninika imali yabo and the time since babenhlala nomakhulu ndimuntu like groceries kanje nemali zikamakhulu ekwazi imali kamakhulu ayingenile ndiyame ndiyogrosa until ndibuye endlini yabo so uhlala une odds so ngihlala and ke useno line ngoku ndivalela kakhulu yabo so ayifika uMarizi ufika for no masiyothenga le way 50 rand mana phe down le way yabo enyana hayi 100 rand ikhona masiyambeni I think 200 yabo kuthiwa nansi kuthiwa no 2 rand xa ibizwa eseye 200 ingaka phakathi so siye down nyana xa sifike down sibasele le way andibona inhle man le way le manda ingathi budamo on his own zakhona yabo isibasele nyana ichaya kanjani fe le way athi no ufuna 20 rand ethule indoni yona le crystal meth itag bola lomlilo ya so kushota iqakala ke yawo kakala ile ngawe yakhona idolo yawo so siyabasela iqakala sihamba singene enyakatha sibasela iqakala nya okay no upper surprise back your chat hlela insizwa kanje yabo insizwa mose enyakatha apho kuthengisa khona yabo yawo niyoyithenga emergent emergent nichayela pha emergent yes asina no chayela kaloku ufuna chaya apha emergent okay ngabe yonxaka okay sifika emergent athi Marizi no nina anazi nix ngale way iyabhakwa le way iyabhaka ayivele ufake nje ichaya yabo iyabhakwa ithweni ayiswe imelthwe then ichaya yabo so izakwenziwa ndim zonke into iyawoperatewa ndim le way yabo akho ngxaki fethu thina sawutsala xa utsalayo fethu afuneka utsale kanje ngathi utsala izolo like utsale inhale no sekutsale like ihook ayibo ihook and then yayibo so ngabe yonxaka hayi asiditch mari asigrand siye enyobeni xa sifika ayinya sifika abake Marizi abake sale first time the moment itsala on the way lena ndayitsala I think ndandiguqa ngamadolo yabo dasiblow islang sakhona ndamanda mainyawo ndathi mana and understand into lena antsala iganja benoyitsala iganja li sound yabo lando and understand why izotsala be active kanje yabo shukuma imithamba phenoyinsu yabo enqonba yabikhali Marizi sabe izikhali lapha enyakatho hayibo usmall cheeseball utheni cheeseball hayibo ayitsala kanje yawo ebesithi uyaqala notsala uthi ayajonga ndiyathatha ayisiswesi uthasa izidlangi ke la miss yapha ebizwe yabo dragon kabuliwe ngabavu first time qala noyibeka emlonyeni lewe yabo iphakamisela insizwa ndiyathatha ajonga nje amathambo okay ake sichaya no of mase kuba no masiphume siye eGamza yabo
so we have to bashiya something ensizweni yabo asiba bethelelo hoyi siphume basiye egxamza ke lapho kurenda khona lamajita nje mehlala lapha eTown yabo lamajita ndihamba nawo so begxamesini so mina ngihlale elalini andikho eTown yabo ndifunde ejunior yabo but is eTown sebusuku ke ngosebusuku la ithatha ixesha uyichaya iyalibazisa nifocusile so nihlala lapha nilale ke nyana ekseni andivuke ndiyambe ndiyasigela vuke ndiyambe inyawo ndiyongena elalini yabo hayi andindlela enfresh ngayo anilelanga kwawulala yabo kube sichaya pha yabo so ndifika endlini nyana bethu ubuso ndithi bla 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 ngene scan yabo ngabe ngihamba ndichiseke ngoseni lapha esigela lwatha ngolwatha babantu manje ndimntu obhadlemo zabesgila yabo then bajonga u1 pitsekile bra yabo andihlaliseki ngapha esigeni simphine chaye yabo misa ndiva ukuthi hayi ngomba okay iphume break anon hlanganiso line bam ekhona ke like esigila yabona nanto efana nama cherry yabo into enzanga ya benumuntu njalo so ngithi sikarele man kwalapha esigile igcwala line 50 rand yabo endibona pha endlini man imali into banayo kaloku endlini nongahlanganisa something hey man goduka apha man yabo and yabona ugoduka kwami ngomba no angigoduka ndigoduka ke ngoku nomjida yabo yethe amasihambe man ingqina lami lapha ejunior alazi nix ngalento nalo ndilifakela line ngoba yethe yanibona nje mina fit you wajonga ngichaya kanza hey mina yabo sihambe nikwenze njengami yabo umfethu haya athi bayi akho yekse ndiyakubona uyahakazela tata ubusy yawo ntama siye siqheshe esigila sibe siyofika endlini gcwalisa imali ngange okay khaleze nifonele Godman yami lapha eKapa yawo ba hey brama no dishanga online 200 man yabo ibinibheka Godman ayikazi nezinto zokuchaya khaleze sefast Godman itransfer 300 yabo and then 50 rand apha so which is 350 gcwele okay ngene down xa ngene down fika la kwezansizwa ngithenga yafe gram ke ngoku sendibasela kakhulu yeka cheese boy kuse andiyathatha aningahlala nansi ithuli chayani bafethu yabo asihlala phasichaye bemnandi yabo so ke ngoku lento iqala phi yona Godman apho ndi realize akhona ba ngoku no man sengene deep kakhulu kwi drugs ngoku ndazothini ndazoqala ke ngoku leweyilena since babe nasekhaya ndifakela imali lazoqala thini ayistokha yaninzi because benibanayo baninzi istokha yaninzi xa sendiqala high school ke ngoku hlale ndifunde down ayithenga yaninzi kwele Nigerian bandiyithenga igram le 600 yawo thenga ndibunch nezono 3 tiger denzono 5 tiger yabo and then ngene sigela yabo isigela ndiyamashisa nanike image escape so ndiyaziwa ngokuba ekuse ayamashisa le and first time ndifike high school xa ndifike high school ndiphakanyisa ndiyaziwa zinsizwa lapha eTown ezifunda be high school yabo senditashwe ezifestivale bayetha kuthi tishali ba awudingelanga mfethu awudingelanga yabo zothuka nabantu bayabolo iqhatsi mos lena uyafika esikolweni how come seyisaziwa kanze iqhatsi ezifestivale ngamajita kanje yabo azwayo baronga peskel yabo kanonda zana na from eTown yabo so ndiyathengisa ke ngondibhiza peskel ndibhizi nyani there's a day ke ngoku okay no kufika amapolisa ne ayifika lamapolisa apha no afika analine yabo okay ayifika ngena line asearch ke nyana apha ndiphethe ithuli yami which is iqakala ndilirepishele ke nyana ndilifaka apha emlonyeni kwela xesha le lockdown mos faka imask yami yabo siqume elazi then basearch amapolisa abangafumani next yabo bangafumani next kuma banjwa amajita amaninzi abanjwa amajita amaninzi so ndisinde mina yabo thukeke eskill ba usinde kanjani because yaziyo mos uyisebenzi ngokwesiphambili abeskill yawo okay ndibuye following day xa ndibuye ndiphethe isitoko sami sonke mos mina ndiyamashisa ngo yawo mashisa ndibe busy abeskill ndibuya le bulawe shutdown man yabo I think be 90 phako 7 days 9 days ningalali wena ta yawo without ulala ucika imehlo yanikwazi yawo and so the way uyithengisa uyichaya nawe ndithengisa ndiyichaya and mind you wena ta eli Nigeria ile bulala ka
ilinika into engangotupperware uyabona izikhaftini zezispice fike ziyellow ziround ya inikeza spice like isikhaftini esingaka sigcwele itek nendumba yawo asinika sithi no mina ndifuna imalenga kuwe the rest yenye shekileyo bayiphumile imali yami zene imali yami then enye isithaya yawo so liyakudyutha ngale yawo hey ngabe so story engqondo ba yo line ongaka anibiza abafethu anyani kuhlale kutsalwe limini yokuqala kutsalwe amajita ekuxelela ke ngosesi recruite ngoku namanye amajita phelalini bisiqale siba yi3 lento elalini mind akho umuntu uyazi drug elalini abantu kuthiwa umuntu xa kuthiwa uyachaya ungitsotsi uchaya izulu yawo uliphara chaya izulu yawo so akho umuntu uyazi into drug so ke ngosithina sesibona ka different ngokuba yena sendleleni ezilight hayijonga yabo and walk yabo yeah and xa udibana nazo ebusuku mana uyazibona ba izintwana ziphulanga ezi yawo aziphulanga zingahlukanisa ngoku yawo sibusy dad and ke time abe ngumuntu wegani sesiba into zemilitary ntontoni yawo so intonga into ekhoyo pha endlini yawo and intonga idlala abantwana yabo so imake ndingakubethanga emlonyeni uthengise ixesha lingakanani drugs esikolweni yo esikolweni ithengise nade la uphuma nathi yawo imake zange wakhe wabanjwa mhlawumbe esikolweni ubanjwe nazo drugs phakathi esikolweni no benseza apho Hotman yami masiye mntana okay no bensithi ke ngo the day that day lena kufika amapolisa zanibanje yabo ndisinde buye ke ngesuku lesibini phethe isitoko sami phethe yonke into yabo kodwa no ndiyozela man touch amajidane emsisa namkhero basambeni man siyene toilet nina phanje masiyo attend iGD pha izafike nilale nina pha nafike nichaye pha toilet then mina ndiyalala sandifakela ibheke ezi2 ngibegrand benichaye until iphelele hour yalento yabo sizophuma I think wangu2 yabo okay angabinanga amajidane wafakela ezibheke ahlala pha toilet mina ndiyelela apha ebheke yabo okay akuyatsala ke ziyatsala ke lapha izothi ndiyathi man bivange sendibeka iquza apha enqenso le shop yabo seyibeke nesibhamu phe am guard security set phe scale yabo besithi we intoni ngokwala lapha nibekuthweni kube kufika amapolisi izolo sensenza into ezinje ngo yabo bendivuka ke nami sothuka yabo ayazi noba mhlambe there's something like a drug apha yabo so ithe ibamba ubhaka wami aphezu kwezi toilet nje abantu beka apha phezu kwe toilet yawo bivula uCarimo wami wafika wawa yonke into epha I think i-staff esasipha costa ngoma 15k yawo ininzi drug epha indumba amalaza ke which is inawe yabo ibe itek yabo bisidayibo ngokabantu bhaka and apha ebhakeni akho ncwadi yabo kakusekubhala mosela clash phatha ngwancwadi phethe isitoko esambe ngokabantu bhaka hayi hlekaza ndwazi nalo bhaka lona I think ngabe besifike lapha izobufike lapha nabantu aphaza mapha yabo khola manje la setoilet akaviwanga yabo besidama yabo nami ke wosendiqala ba man ke ngawakhlanga lamajita la yabo okay ndendwaxela nyana akhutshwe toilet abafethu yabo bekuzinto yethu sisinina ngokabantu bhaka eliniyathaya makwedini apha imali zezenu manje ezini kweni lo bhaka yabo siboniwe baziyachaya kunuka indumbi toilet yonke yabo mase by no ixela ngumsisana namhlekazi mnandazana lento mina ndiyachaya qha ezi drugs zezikadish yabo udish ke which means ndimi yabo zezikadish yabo yo khona ikaka enigqibile bisithi yo hayi kwedina khona safuna nothetha mina asihambe siyene ngoprincipal ngoku ayikho into enje yo yabo okay siye principal siya kuma prince yo ama-prince avebe shocked and abantu basendlini ke i-brothers zami ziyaziyo kwezasigela cause bingabantu bepase grand and baba grand yabo phuma kwabesigela so bayabuya esigela uzo advise la abantwana yabo yeah baziwa be grand so why udishi how come ndiyatsho man wikhona into erongo ngalomntana lona awayifike ngekho nje apha yabo kadi nifonele umama omncane which is a stepmother son okay sifonele nya stepmother sam asifike ngokunangoko lapho beqoqa lento ke ngoku yabo no already lam ke ngokulona la ndigoqela phi ba ingafiki ephi police station lento yabo ba no man lazamela ba no bayingaye police station because amanye amajida sepha abebanje izolo yabo nyani ke bavaneze imiss yabo dingabanjwa yabo which is suspended ke ngoku i3 month yabo ngo September yabo
suspended 3 months, which is akazopasa masinomntu lo. Okay. Yabo uyafana noyekile yeskill yabo. Hayi ndiphuma apha ndibuyele endlini kanti ndibuyele endlini andisahlala idown ke ndibuyele ekhayeni elalini ndiyoqokelela oku yabo inkomo yonke lanto ehlala ba nje mandihleliye ngoku no ayikho ingqondo ethi kumkhawuzama uziqoqa man kwenzekani yabo kwenzekani ngawo yabo no fumanise ukuba ndiyatshaya ngoku bra yabo andisandingene deep ke ngoku ndiyathengisa seyinto endifocus kuyo ngoku yabo ndiyatshaya ndiyathengisa sensiba suspendiwe skele yabo akisifake kwi silence malo yabo ndiyatshaya wena bra so azan focus kwenye into bandifuna ubuyela esigela ndifuna uthini oledi lam ke libalindisa yabo bandindisa esigela betha mhlamba bangavuma manje masike siye yabo udlula iveke enyane ndiyokucengela yabo kuyabhalwa ngoku yabo uyangicingela nje ingqondo yami ayikho kwapha mina yabo wena ubhizi ngoku yathengisa nemali ngoku yabo because bese ndikwazi ngoku ukuthi eshekileyo okay ndibhantshele mina yabo thengisele mina yabo ndingayichayi yonke uthengisele mina so nemali ngoku ubona imali kuliwe yanikwazi yeka ngoku yabo andikwazi yeka for careful mase kuba no siyaye esigila angavunywa esigela yabo kuzoba kwindawo ekuthiwa no uyaqhubeka ndihambe nenye Hotman ke kwigame yesibini ndiyocengela enye Hotman kuvakele ba kwabantwana beyocenga kufanele kuba ukhona ubuyeleyo yabo ndihamba nenye Hotman yabo leda ke kusemsebenzini yabo sifika apha Hotman like ixoxiswa mina kanthetheleli moslomntu lona iHotman lapha elalini nje ithathiwe yabo uxoxiswa mina kuzofuma fika kwindawo ba ekuse uyaqhubeka nesikolo okanye like uzimisele entwenini nje mulapha nje esikolweni yabo because andiboni utshintsha apha kuwo because bayabona no member iseliphara eli yabo iseyinto nje ehlangahlangeneyo kwangolapha ndibonakalisa kwakuzisola yabo okay andidame mindoni mina hayi 100 grand udugrand isigela 100 grand isigela okay yabo ke lento kudala ixoxwa la I think sekunyanga yokugqibela yabo kudala ndibane ngicengela jonga ngomna sezovunywa abantu buyele esigela mina ndi-grand yabo so lilonga zange uphinde ubuyele esigela ndizodama 100 grand mina hayi ngishiyane izitextbook ami sale phara masimba ndivuswe ekseni ngoku ndiyoxoxelwa kapha ndiphara masimba ngqondo ba imake mnganam ndingakubethe emlonyeni singakhange sibe sisitya amaxesha uyabo njembe ngoku uhlukene nesigela ne ndihlukene nesigela ubhizi uyathengisa uyachaya kanithathe pha ke ngoku kanjani life ngexesha ke ngoku awusengomntana sikolo uyathengisa yaqhubha njani life yothengisa nobuphara bakho baqhubha njani so ilife uqaleni bemnandi ta yabo nandizoyitsho lena le iteki imnandi ta yam nandi iteki imnandi iteki ta so ndiyifihla loo nto le khawucacisa yabo and it's easy attempt especially le age yama 2K yabo there is ngoku ekusandophuma iteki ngoku benike ndayisearch about uGoogle sandle design esandophuma kuthiwa iblue water base yabo nayo phe phone ndenza kubonisa which is iblue yabo iblue yona yabo and uphara wayo u different yabo which is ansayichayi ke ngoku mina but ndiyabona and ndiyayazi iteki mina soze ngiqhathe ngomuntu okuchaya iteki yabo because I think ndichayile pha 8 years 7 years ndichaya so kuye kwamnandi ke ngokwela xesha kwamnandi enjoy because nemali kwafika ke ngokwexesha lobakuthini no ndohlukana nenantsika nalatso zibentyuthela Nigeria living supply yabo xa ndohlukana neNigeria qala ke ngoku and nasekhayeni ngoku sebeqaphela be lo uyeke isikolo and akaziqoqi eyasamnika imali lona man yabo and ke ngoku ne-step mother sesikhala ngokoledi lami yabo ba hayi khona ke right lo mntana kathini but nalapho lingandiyekanga la oledi bra yabo lingandiyekanga ta yami yabo so nazothini ke ngo okay nje mandiphelele le Nigeria limkile nathini okay aqala kwavela umshikashika wabakhweni ngoku ndizathi ndiyifridge ngalendlela ndibamba into eshushu ndiyazipholisa yabo into eshushu kanjani like ifone ezibethiwe laptop eziphuma pha esigela
aphe junior kwezi junior like aloku namajita ngoku amaninzi yabo amanye afunda yabo and amajita recruitwe city yabo aqale uchayiswa city so zilight ize right xa ubethe iyoyika mos iyobe ifone iyoyika ohlala nayo kwayo lonto le yabo ithi sabetha le phone wena uyisapha yabo mina nithini ekseni ngene etown ndiyafuna amabinders abantu mos yabo ndifumana amabinda kuthengisela so naqala busy into enjalo ke ngibethe ifone andiyibi istep andiyibi sandiyibi ifone yomuntu na kodwa iphone ebufika endlini kumbufika chest of drawers igcwele pha mase kufumana 30 phone 20 so yamafoni asebenzayo so there's amajita kangadila ngale way imjita betha le way ayizise kum ndiyivalela ndihamba ndiye town ndiyathengisa then buya nemali buya nomchaba afuna umchaya mosibona and abangeni kwezinyoba ke ngoku uyabona because of kukho into zenombolo yabo ezinyobeni and then bengayazi iminombolo but ungena kwami yaqaphela maninsizwa xa uzoza uwarm ziza kuthatha zikusondeze yabo okay say iwarm lentwana lena and ayina line so must sisondeze yawe and idawuthenga imake mnganami kulambo lwakho ne wade waba ngumuntu ofikelela eprison iprison no zanifike ngokulwami sanifike eprison ngendlela zami ke yabo hayi andifuni uxoko mina zandilifaka ihandboy kwakubanjwa zange wabanjwa iprison zandingene kuyo okay mamela ke masize apha ekuyekeni kwakho iziyobisi uhlukana nazo njani because mos iziyobisi uthi zikumurile zakwenza ubisa abantu izinto zakubhayizisa nje life ini waphela ubaliphara uhlukana njani ke ngokunala life indoni yakwenza ukhawulane nobuphara bakho and then before that what do you mean ngendlela zakho no wena Godmane ezibabe nisitsho ba mina bendingayibi noyumuntu yawo but bengisebenza namajita amdaka bayo amajita amabebanjwa but mina bendisinda there's a case apha amajita okay abethe intoni itavern enkulu lapha elalini yabo abethele tavern enze into asendlini yami lamajita kusebusuku ngoba 12 ayachaya pha endlini yami and kwamajita eziningi yabo so nje mechaya lamajita pha endlini yami mina le mjita wale khona umjita ongengwa lapha elalini uyi1 yabo so mina ndisendlini yakhe elalini yakhe ndileli nemate yabo ba unike iblack elalini yakhe endlini yakhe yabo so ndileli apha mina wona lamajita asendlini yami elalini ayachaya pha endlini yami ekhaya yabo so njema ke ngoku yonke into lapha ithule lapha sitekaze igun mos igun ka time ndiyaziba ifake phansi komqamelo yabo ayazazi zonke iways zami yabo and kwachoose bami so bathini bona bathatha iway yaphindle bathatha itool bathathe corners way asemines okukhawula amakhaka azinkulu yawuthi ngomakhamisa ibizo thatha umakhamisa bahambe I think work 16 December iqobo vala tavern kagciyo hlatywa umuntu wathi hayi kuyavalwa yabo bekugcwele 16 December kuvalwa yawo so ezi zifika kuye kuvaliwa apha okay no masiye pha man siyongena pha for sure la kaka ithathanga yonke imali yakho kanayo yawo anyanzi yezi azifika ziqhekeze apha zingene zibezwe zibe zithatha ishort zithatha intoni snack zithatha intoni zithatha imali yabo I think imali ezazidibene nayo pha close phuma 2.8 yawo cause I think wayithathile enye imali yawo close to 2.8 and there's a 10 liter we coin yana ngiqala noyibona icoin ba awunokuba usuka nayo epha eminyango necoin yasinda yawo 10 liter ucela icoin okay asithathe ezwela amajita ayenazo endlini yami yawo so mina nje ngisahleli nalo medi lelali enibethelwe man hayi andikhokhreni man hayi yeah man ndifuna notsala ngoku ndikwe kangalo mntana becanga kwami yabo yita no ndiyahamba fethu man ngoku yabo kungowane ebusuku ndiyahamba ndibiyelela lina ndiziva grand man athi akho wena mzowami yabo ndivuke ndifasele nyuke xa ndifike elalini ndidlula sesidile nanga lamajita ayi4 nangesiza and aphethe ubhaka akathethi anqumile yabafethu ayibozikhiphani ndifuna nina lamajita andiphindise lapho ngisuka khona yawo akuthethe kuyahanjwa okay andifollow xa ndiva ubhaka ndiyabona manje kusuka sisetyenzwa apha andiva ubhaka yo ikhoyini ngayo yomqondo basabuza ndiyalatesha yawo for sure kuyobaselwa apha kuyothenga uline yawo thajonga into sethenga yonke la ham kaMsimon yawo seyithenga yonke la nto yakhe yawo yendibona ba ikusey khona ngapha andihambe andifika apha okay ifike le vithe ifuna uthenga wonke umchayo wemerchant yawo hayibo lamanje bendiwashiye
engela line nje pha endlini izikhiphani ngoku yawo ifuna ukuthenga hayi xa imagine beyakwazi ngiphuca isitoko sami sandofika yabo thengani ilingene ndichayi yawo anya sithenga basichaye isisiye le inkunzi yale K yalento yenziweyo ayapha elalini yawo and thina besingenokwazi uqhekeze kasi lethu yabo asifunda and mina most ya umuntu obengayifuniyo ndim umuntu obengayifuni baqhekeze because suspect yokuqala ndim yabo elalini yabo so ezijikele ngapha kwami ngalendlela zabethe elalini lisebenzisa izinto zami yawo so thina ishiye le iveli goduke ngo3 ebusuku yawo yelalini yawo lezansi sishiyeka abaphezulu thina siyachaya kuse yawo ndive call ekseni pha ngabo9 siselapha kamajeni kuyachaya fonini uyafuna mana apha there's iguruguru bekhona umbutho bepha elalini like okhangelisana kuthiwa ngumasifunisana yabo ama time madala xa ibelwa imfuyo yabo into enjalo and bebesebenza ngesangoma abantu abase isangoma nguye lo nguye dada ubethwa uzigakele beyilowe yawo so bekusitwa wena uyafuna wena and then ke ngoku benzile indifunelwana ndenza nganto mosini and then andicacisela into zophara andinikwanga kwa ndibone nje imali mina ndavenda traumatize andixelelwanga noba kusuka phi le mali isuka phi yava sendibona izitaki zecoin airtime amacebo airtime ezingayo obviously bethiwa cha anala kwenzeka ntoni majidi yawo so uxolo lamathama afikani ninonke akakafika amathama ndisafonela yawo so mina ndivena traumatize la mala ndibuza ubenzekani and nale kade abusayitshonga bafundini simoshile siyenze into endlini yakho kwathini nje manje disabelele phandle lekhona ivector siyafunda ndithi hayi suka tama nabo ngifumane ecala mana abantu abandenza nganto mabaze kumndi lapha yabo ndithetha lani bande andenza nganto ndingene endlini bayetha mavava abo fedi uthiwa siyafunwa apha yabo mavava baqhuma menya sifuna intoni yawo bezithi habo kuthiwa senze 1 2 3 ndithema beza apha ke mina ke mfedi because ndiyazi ndandenza nganto asenza nganto mos ndive ndiyibone le velikali ibe and ibefana bibuyele esigile emthatha ibigele evasiti yawo ayaya busy umthayi yabo ithi andifuna uhamba mina bendithela mama ndiyahamba hayibo andifuna uhamba madoda mina masiyothatha imali kuqala yabo sethe kwenye umjida uye wohlulakala ebusuku awulala siyothatha imali ke ngobakhwele yabo into sithi hayi masihambe manje because zayimela le ndaba case mina because zabaxela ndenza nganto abantu abo yawo ibiphinde ifona le Godman yetha abantu basuka endlini yabo ubhaqwe icarry pack yetwiza idrink kwabhaqwe airtime iyaqaphela khandi endlini yami andazi into esendlini yami yawo ubhaqwe airtime kwabhaqwe imali yawo hayibo kanjani bendibuxelela le eliya nika ndicacileyo leni yathi ifundini siyenzile lewe yawo benzithi asuka khwela mana ayikho lento lena yawo sabaxelela xa befuna mina so which is right abanazi nezabaxelela ndenza nganto mina and zakhomba bani lamjide ucido lo apha lo benenziseliwe yawo zawubaxelela mina unyola yena yawo akho bukho nxaki siyama siyomkhwelisa umfethu yabo ahambo achuze ayescale ndibuye xa ndibuya manje yonke into kum ke xa ndifika endlini yami ndibona lo 5 liter wale coin xa ndikhuphulula kwenye ingoji zami abeyibonanga le 5 liter yale coin hayibo ngeliter bo imali engaka enami ndiphara nditraumatize ndithathele imali ngicime evidence ndithathe lo 10 liter ndimqwaye ndifike ndimgalele toilet yabo igalele toilet ndize ndiyigalela hamba imali le ndiyigalela apha yava ndiphara ndingabhadlanga andibhadlanga imali ndiyigalela apha yenza phinde ndiyidingele imali card bandingena apha egarden yabo ndifike ndithi yonke I think zi5 most imali ndifike ndiyigalela apha egarden yonke le mali yawo enye ndigale toilet enye ndigale garden then ndiphume ngikona ndiyapha la tavern ke ndiyo confess ba no nje mandifuna apha ndenza nganto yabo makhangela ubani nobani yabo ndihamba lenye yamanqinami ibikhona ibigadiswe isouthi le kaka apha yabo ngongala majita but ke ngoku yona isaqala ungena egamini yabo ngala majita abanjelwana inqawe from uchaya yabo make like so polisa nje into encane masame ngenxa yexesha masame singene no alright but masame singene kwezi point siza kuzo so that sizokwazi ufundisa ngakuzo masingene apha kuzo okay ba because yona into besifuna uyazi ba kude kwenzeke ntoni so umfethu usithatha usifaka yonke la ndlela yabo just the points okay wena out bekukho lo mbuzo bendiubekile ne uba njengoba ke ngoku unantsikile ne
ubukule life ebuphara zakwehlele izinto zikwehleleyo so wena uhlula njani like ugqithe njani kula life yobuphara? Yeah, into endlulisileyo, there was a day ndibuya ngayo town, I think benenyanga ningasahlala ekhaya bese ngiqala ngokuba ngathi ndihlala estradeni yabo. Yeah, so xa ndibuya ekhaya non man, xa ndingena ekhaya and then ndiqale first ndiyonge time wami ebetshaya inkawuza ke ngona ndiyelinakaline ndiyohamba ndiyokhala inkawuza phaa kulandlu kaTime. Yaw, xa ndiqatha phaa ilenzi kaTime yodwa ndigcenge ikhadi yam no-OLED inkulu phaa, yabo ndimno-OLED ikhaya futhi saseGoli la xesha ndisemayani semncinci. Yo, azezehlele inyembezi nataya man, bendilile kakhulu mina le ndiyithathe le khadi ndichopha apha ecankweni ndingabisatshaya futhi kwaloo nkawuza. Yabo, lapho ke ngokubuya khona ingqondo ke ngokuba efondini how come basewulapha ngoku, yabo, and ekhaya akusekho kwamntu ondifunayo mna like ukuba ondicaceleyo in fact, yabo, akho kwamntu ondicaceleyo ekhaya. How come basewulapha bra? Ndizibuza umbuzo ke ngoku, yabo, kube kuzodlula enye ibra kuthiwa emergent phelalini bisibona ndiphethe le card because ikhaya secangwe nje ndithi hawo bra ungazibulali man, yabo, iyadlala izawe. Yeah, but ndibona ba yabo ngoku imeni kuye ndiyazibulala ngale ndlela, yabo. Ndingena apha endlini there's a mirror phaa egombeni, ndime phaa phambi kwezasipili ndithi yabo namhlanje yazixelela ndithi namhlanje iteki ndayiyeka namhlanje, yabo, and ndinayo man iteki apha kum ndithi ndiyayiyeka iteki namhlanje ndihambe ndiyoyigalela etoilet, nawo ndihlale ndihambe ndiyoqokelela into ebeseyingaziwa le ndiyoqokelela iinkomo zikaTime ndibuye nazo, yabo, ndizama uzixoxa iseyimini yokuqala. Hlala iveki ningatshayi and i-challenges zikhona ke amajita afika nento ezitshisayo bayitha yenza kanje, yabo, andiyenzi la wele aseyiqala bona amajita ba ungerabi uphenduka ulatha na ungera utheni walilungisa, yabo. Okay, ndizofonela uGodman yami lapha eKapa, bra, man, no man, ndizamfuna utshentsha bra, yabo, khawundincede Godman, iyasipana iGodman igrand, yabo, ndigelile bra, khawundincede man, yabo, ndifuna utshintsha ngobra, yabo, and ke ngoku andikwazi utshintsha apha ndiselapha ndisenesitshomi ndinazo ndisele, yabo, ndicela mhluse phambi kwaba bantu, yabo, nobunzise kuwe I know awundithembi, yabo, and I know indawo ohlala kuhlala eKapa but mna bra ipharapara ndiyalazi deep down, so ndithi ndifika apho ndiphinde ndingene kwi-drugs ndizawutshintsha, yabo, and kulapho iKapa ihamba kakhulu i-drug but ndifuna uzabo dam nditshintshe. Ithi Godman no awukwazi uze eKapa, hayi yamenye indawo khona iGodman yami esePitori. Okay, bafowunele yona ndingakubethi emlonyeni nje, andifuni siyenze ibende. Let's get straight to the point uba yintoni, like let us not say ba siyenze kanje hamba kanje, yintoni ekuyekisayo ukuze ube uyayeka like uzixela uba ndiyekile ngoku nje clean? No, yabona ndiyekisayo mna bra ngu-OLED wami, ayikho enye into bra ndacinga OLED wami bengenothanda OLED wami ayindibona ndinje, yeah. Okay, so akho ii-programs mhlawumbi wathi ukufika apha eKapa wazihamba mzekelo boma-rehabs yeketa, yabona mna i-rehab yami yaba yilaa mira ndafika ndayijonga apha ekhaya ndathi namhlanje nala khadi kamama zandi ye-rehab. Unexesha elingakanani usoba? Ndisoba ngoku I think imake ndiqale ngo-2015 utshaya iteki, from 2015 until 2022 lapho ndiyeka permanent, yabo, ngabaleke lo minyaka leyo nditshaya drugs, yabo, sendi-addict kakhulu taya mna, ndibulela uThixo ekwazi uba ndikhuphe kula weliya cause amajita amaninzi endandiskima nawo abhoda wona ta, yabo. So kandichazele ke out yami intoni ubhizi yiyo ngoku, wenza ntoni ngoku? No, wena tayam ngoku ndifikile apha eKapa. Okay, ndicela ukuqalela nje phaa ePitori wena tayam, yabo, so ndiye ndamuva elalini ndahamba na eRhawutini, yabo. Okay, ndayeka eskila grade 11, yabo, so ndithini xa ndifike eRhawutini, no bra man, khawuthi ndizame isibhani, khawuthi ndenze i-CV yam, yabo, ndihambe ndiyofaka emall. Xa ndifike emall ndafaka nje namhlanje ekuseni ndafowunela kwathi mandize kwii-cleaners phaa emall, yabona kwabantu baklinayo phaa, yabo, and ayikaphumi incama ni-drug apha kum, yabo, ayikaphumi tu, hayi, ndisenokubona iphara iqomesenga sindithi two man, kha nam ndisenalantu ba yabo. Okay, ndisebenza apha, ndisebenze
ndihole empelanyanga xa ndihole empelanyanga ngiqonda no andikwazi ukuqhubeka ndihlala apha ndizawutshaya manapha cause i-surroundings zam namajita asipana ayatshaya ngoku sendibona amajita atshayayo no ndizawutshaya apha mandimke apha yawo ndifumane iplani yeplazi yabona ko-seres so ko-maseres lamaplazini yawo no ndiqonda okay mandithini mandihambe ndiplazini apho ndizosebenza khona like ya ize iphume idraga ibelieve funeka ubile godman qala yabo ndandizirehab mna kwam iziphume idrag emzimbeni bendisearcha nalapha ko-Google funeka ubile ixesha elininzi yabo Okay. ndifumanisa okay no eplazini ndizawusebenza pha and kwamasaka pha ndizawubila yabe namajita ayayibalisiwe yapha bayirayithanga yawo yazi wena mngana into endigqibanga usi-storyteller wena tshaya yam yabo ndigqiba kwinto eyi-one usi-storyteller each and every question endikubuza yona i-answer yakho ne-story for yona ne which is a very nice thing but ngoku kule ndawo sikuyo asinalo ngoku ixesha nja yam yabo and yeyona nto ibalulekileyo inje wena mnganam sifuna uthetha ngezinto egqibeleni xa ugqiba uyithetha le nto ifundise which is that's why sifuna ukwazi uba le drug yakho ngokuyiqalileyo iqala kwenzeka ntoni zinto lezi which is bayafunda abantu ba ikumosha njani zezona ndawo sizincanywayo uba ungene kuzo yazi yandimosha so na so then ndayeka nini ndiyekiswa yintoni mhlawumbe omnye umuntu uyathi ndiyekile because ndabanjwa okanye ndayeka because ndabethwa ngabahlali ndaphantsi uphambana ndenza umzekelo into ezinjalo zezona zinto ezibangela uba nyhani ke ngoku sikwazi uba zivula abanye abantu uba i-drugs so but asithi kuwe suyibalisa uyitsale ngolo hlobo but I think sesivile more so itsalise kakhulu but now sifuna uva ngokuba kwenzeke iphelelaphi kwenzeke intoni utshintshwe intoni yonke loo nto so that unceda nabanye abantu and then utatakho nabahlali xa ubheke ezilalini kwenzeka ntoni ngoko are you still abantu basakubona ngalandlela uliphara ngalo okanye uwenze njani ukuze uba convince uba uselophara hey bra indlela aba convince ayiqale phi when it comes okay dispana ne disuka pha eplasini ndasebenza eplasini 6 months xolo mngana andifuni ukubethi mlonyini sure the question is bakubona njani ngoku at this point no bakutrita kanjani ngoku no ngoku kumarhotman amaninzi andincoma kakhulu ngendlela into endiyenzileyo braba like nakwamanye amajita like asekhona egemini iyafundisa uba no ungaphuma ke way and uvele uziphumele nje uba i-drug iyayekeka without rehab uzixelele wena uba no ndiyayeka ngoku so do you think utatakho nabantu bakokweni bakuthembile no yabo time ngowena muntu ndisho ngaye 100% bra mna yabona ngoku ndintswempu kakhulu ngoku yawo hayi ndintswempu kakhulu mna ngoku bra even like umuntu obendazi ngobe nditshaya xa ndibona ngothuka kakhulu wena Godman nditshintshile bra kakhulu untswempu kwintoni yawo ande untswempu kwintoni ngo like sensitsho like xa ndibona nje even nempahla endiyinxibileyo yabo at least yabo okay into ezinjalo man okay uyahlamba ngoku grand yawo ukuhlamba yawo umuntu uqala abone umehluko pha ekuhlambeni kuba ayibule light so uxolo mwana wenza ntoni ngokuphila njani uphila ngantoni no ngoku ndiyaspana wena ta ndispana ezinantsika i-security CCTV room yabo okay ndikwi-CCTV room pha i-security kwi-SJC company yabo so ndispana phango and I think inyanga yami yesibini le ndisebenza pha cause bendisuka kwenye ikhampani yabo okay mfowethu phambi koba sibe siyayivala mfundini siyenze imfitshane khawukuthi pha ku-the younger you okhoyo pha osibukeleyo ngoku namhlanje le episode yethu otshayayo okanye usanqwenela utshaya okanye umtshayo okufitshane kuwo uya-understand ngephi into nomcebisa yona ukuba angafikeleli pha emtshayweni okanye notshayayo makaphume pha emtshayweni no wena bra yabona I used to say ba intwana ukuthi bandingayibona itshaya mna ndingavele ndiyixelele ndithi indlela yakho uzikhethele ke bra because of I believe umuntu we-drug soze axelwe ngoba makatshintshe yawo akumamele yabo according indlela ebendiyiyo mna yabo soze ayimamele advice yakho umuntu we-drug ba no bra ngoku ndicela uyeke uzotsho ndifuna utshintsha bra ndigrand ngoku ndifuna andiyithandi lempilo but ayiphumi kwenhliziyo yento leyo yabo so
I think mina amajita angafunda likhulu kumpra because of mina ndiyasho ba i-drug uyakwazi uziyekela yabo akhona amajita atsho ba hey mfundini ndifuna uyeka wayeka kanjani impira yabo bendiwaxelela mina mfundini ndayixelela ba ndiyayeka lento lena yabo and ke nama ndazi bakwenze kanjani that's why sithi ndibulela uThixo okay andakuva ke mntakwethu maybe last thing like mhlawumbe kule episode yonke njengoba sowuthethile wathetha inoba yintoni ngeyiphi yona message kuyo yonke le nje ithethileyo obufuna uyidlulisa ebantwini noba ngeyiphi le message no imessage endifuna uyidlulisa like kubantu ebendibona ngendlela ebendiyo no man ndiyazama nami utshintsha ngo I think nyaka wesibini lo wesithathu ndibulendo ndichinjile like ndizibona nami bani right yabo ndiyazama utshintsha so ngicela abantu like bay understand indlela endiyiyo ngoku yabo ba like ngizawuthina phuthi like since babebona na umehluko ngoku like ansekho kulando ndandiyenza ngoku yabo ndichinjile ngoba bayikholele lonto leyo and bayamkela into ba abantwana babo abanye babo because abanye abantu xa bengijonge elalini babona ekuse wafundisa umntana amutshaya mjongeni unjani xa ibuyile eKapa ngoku yabo unjani like right umntana nami ngapha kanimameli mina even usatshaya even umntana nami yabo so abayikangixolile abanye abantu ngalendlela yabo wena umuntu ubuso urecruitile kamanje uchila intoni ongayenza ngoku xa uphinda ubuyele back eEastern Cape kwaba basatshayayo uba recruitileyo uzama bayeke kamanje uba recruite okwakho mhlambe ungathini ungayolethini unalo icebo kanye mhlawumbe angathi ungathini unalo icebo yoba mhlawumbe ungaphinda uba recruite kulele impilo ngoku kuyo ngoku right ndiyazama kakhulu kwelokucala wena Godman lo recruiter there's amajita amaninzi bendincokola na WhatsApp bayetha fethu man no dilapha eCape apha eCape ndiyahlalela neroom yami yabo so at least bra ifavor ndiyakubona ba ekse there's umjita man mention umjita lona wa recruitwa ndim bra yonke into brand even ndiyaziblame na there's umjita kuthiwa ngumjaka phela lini kumeza umjaka yabona umjaka bra nomxelele bayetha bra man ndiyaspana at least security sibamle ndiyakwazi bandithenga ukutya ndithini so at least bungeza apha endlini bra man yabo uhlala pha kum yabo and then ke ngokwena ezothini uzama utshintsha bra yabo sawuthini mina sawuhlanganisa esente enhlanganisa zani at least ndibeke impela nyanga ndibeke 500 beke at least uhambe uyongena nobazi training ungene kule ndawo ndikuyo nami bese security okanye unga-apply bra at least wena unaso isigela ngaphezulu kwami unga-apply nakwi-malls bra at least uthathwe ze cashier uthini at least ufocus xa kulando xa ufuna uphuma kulando you have to ba ufocus entweni so usigqibile wena ugxothiwe esikolweni uyawathina emva kwakho no mina ndagxotha tata yami zange phinde ndibuyele sawuphinda ufunde zange phinde wayeka kwaba ndayeka kwa-G11 okay ifeva ndiyatsho ndithi ndino grade 10 because u-G11 ndamyeka ngoMarch yabo ndino grade 10 mina tata okay layizo alicimba masivale okay sigqibile tata man okay mandenza umbulelo kuwe ke mntakwethu ke nebali lakho uthe walibeka namhlanje hopefully okhoyo pha obukeleyo mntakwethu ebekulandlela nawe okulandlela nawe ubuyihamba hopefully yena umamele uvile balandlela ayikho right leya akana uthatha indlela enje indlela yohamba ngezubisi ayiyo because nawe today uchinjile ngulo muntu unguye now which means le into ukuyo iyona nto i-right kunale umuntu akuyo ngokule drugs uya understand wena uthi so mandenza umbulelo hopefully bonke ababukeli pha bazawuva kamandi ngale episode yanamhlanje manibeke mntanami ndiyayivala incwadi yakho ngolo hlobo bafo bethu siselapha sisekhona before ivale sorry lies mandizama ukuthi nje ukuqukumbela kokugqibela because abantu abaninzi bazaxa bebukela abanye abantu mhlamba ubalise kakhulu awude uze endweni ne okay ndifuna ukuthi ke kuyo yonke lento le ubuzama ubalisa indlela ongene ngayo edrag noba uyitsalile kanjani so isicelo sami siyi1 kuyo yonke lento ndicela lamandla buhamba ngayo la energy buhamba ngayo ngoku yana ubusaqala lento ubusafaka abantu uthengisela abanye usenza yonke into khawenze the same thing right now uzama usebenzela energy to change back abanye abantu yabo mhlambe wawuthunyelwe uleadisha
kuba buhamba phambili. Yeah. Khakuzame loo nto leyo ngokusukela ngoku nobheka phambili. Nkosi Layizo. Thank you kakhulu. Thank you ke mntaseka. Mntakwethu njengoba isitsho nje uKhadenza uba khawukuzame ke mntanam, maybe you are a leader indeed. We understand? Yeah. Mhlawumbe sisizalo sakho you are a leader. So you use the same energy obunayo ubulida abanye abantwana kwi-drugs. Use the same energy uyophinda ubaphula ubabuyise ubazise phi emhlabeni wamanyani, ebomini wamanyani. Uya understand wena mntakwethu? Ngolo hlobo ke masivale ke mntakwethu ke. Khumbule niselapha kuno Wave podcast. Khumbule ba ke endleni noLayizo kangani umqathu uncwene uJola umphangomo. Seyivala ke lo ncwadi ke ngolo hlobo ke namhlanje bafowethu nikhumbule man siyacela, don't forget to subscribe and also like and share the episode. Imnandi kakhulu yalapha emzini omkhulu kwa New Wave man, bendiyaphuma kanjalo ndithi bafethu niyeke lo Wave mocha. The wave never ends. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.